Bapak Ibu, di akhirat nanti, kutiko awak ka ditimbang doso jo pahalo, itu sadonyo urang cameh tu, Pak. Bia urang mukmin nak. Sabab ado urang mukmin ko nan barek dosonyo dari pahalo. Kalau ndak ado ka manimbuan nan sunat, nyo tapaso transit di narako lu. Sadangkan transit manunggu pesawat sajo, Pak, lamo raso. Ambo diundang urang ngaji ka Kalimantan. Ya kan? Dari Padang ka Jakarta, dari Jakarta ka Kalimantan. Itu 2 jam nunggu, Pak. 2 jam. Lamo raso. Ah, transit di narako sambia tabaka lo tu. Ah, jadi bunguih lo sinan, buyuang anguih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وأنزل السكينة في قلوب المؤمنين. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن السخي قريب من الله وقريب من الناس وقريب من الجنة وبعيد من النار. وإن البخيل بعيد من الله وبعيد من الناس وبعيد من الجنة وقريب من النار. Yang dimuliakan dan kita syukuri segala nikmatnya, sepanjang masa kita memujinya, dan selama hayat dikandung badan kita zikir kepadanya, dan suatu saat nanti semua kita akan kembali kepadanya. Itulah Dia Zat yang Maha Terpuji, Maha Tinggi, Maha Besar, dan Maha Mengetahui. yang mengatur seluruh langit dan bumi, ketinggian gunung dan langit, kedalaman lautan, tidak ada yang tersembunyi oleh zat itu. Sehingga beliau menyatakan, semua alam semesta yang diaturnya itu, dia tidak berat mengaturnya. Kenapa? "Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyul azim." Kepada zat itulah kita memanjatkan puji dan syukur yang sedalam-dalamnya selama lidah dan hati kita masih bisa mengingatnya. Selama tenaga kita untuk beribadah kepada-Nya masih diberinya, dan selama oksigen masih bisa kita hirup melalui kedua paru-paru kita. Itulah dia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai sehat se ibu-ibu, apak-apak? Buliah ibu apak jawab, kalau ndak sehat, ndak tibo kami di musajik ko doh, Pak Ustaz. Alhamdulillah. Baitu juo ambo. Dalam ukuran umua 70 tahun 5 bulan, iko lah sehat ko mah. Ya kan? Sabanta ko lah dapek lo teh talua. Lai tahu ibu-ibu ba mangko ustad ko dibuekan teh talua? Lai tahu? Ah, bialah den se manarangan. Ya kan? Ayam batino tu kalau batalua lah kalua taluanyo, atu ustad nyo imbau. Kalua taluanyo, "Ustad, ustad, ustad." Baisuak kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ha. Malakik talua abih di paruiknyo, kalua nyo imbau ustad. Ah, saharusnyo urang-urang musajik jan lupo juo. A nan kecek ayam tu tu, iko talua den lah kalua, buekan teh talua untuak ustad, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Ah, tu. Ya kan? Rupo pangurus musajik Al-Huda, arif bana. Ya kan? Arifnyo. Alun ustad mangecek lai, teh talua lah nyo ka tangan. Mudah-mudahan pengurus Masjid Al-Huda dan jamaahnya selalu mendapat huda, petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal. Setelah kita bersyukur dan memuji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita bersalawat kepada Nabi? Tadi ketika Bilal akan mengumandangkan azan dan suaranya sangat bagus sekali, sebelum itu dia baca dulu Bismillahirrahmanirrahim. Sudah tu dibacanya ayat Quran. Ayat Quran yang menyatakan Nabi itu sangat mulia, sangat dikasihi oleh Allah. Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah jo malaikat salawat ka Nabi. Awak sia ndak mau salawat ka Nabi? Bakuaso indak, umua pendek, bansaik pulo. Iya kan? Ndak ado kito nan sakayo Allah ko doh, Pak. Bansaik sado. Umua pendek, bab itu sairiang jo umua Nabi awak. Kalau ado umua Pak dak 1000 tahun kini, itu mamalak sajo nyo, ndak ado guno tu. Ndak ado. Ha. Jadi sairiang jo umua Nabi, kok ka labiah, labiah saketek, kok ka kurang, kurang saketek, kok indak mati mudo, kok indak mati jolong lahia. Ado nan sadang basandiang jo anak daro. Anak daro jo marapulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo. Ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Sadang basandiang tu, basuok-suokan nasi, takulai sajo. Iya kan? Diresek dek dokter, ndak ado nadinyo. Malam pertama belum, raun berbulan madu ke pulau lain belum ada. Tapi si suami yang sangat dicintai meninggal ketika duduk bersanding. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ka dipangan, cubo ulang pantun tu baliak. Ah, begitu kalau musibah datang, makanya kita berselawatlah kepada Nabi agar nanti kita bertemu dengan beliau di dalam surga. Amin. Ya Rabb. Apa kata Pak Pengurus tadi di jalan? "Buya, Buya, kami ka minta infak dulu, malelang paga, malelang lantai." Ambo simak, kiro jamaah Masjid Nurul Huda ko pamurah. Bab itu, nyo tahu jo ayat nan ambo baco tadi mungkin. Sabalun ambo baco, nyo lah tahu. Ba, samo jo maaja urang bunguih mambuek karanjang. Di Padang tu nagari namonyo Bunguih. Nah, aratinyo bana dulu Buyuang Anguih. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak. Karano ado urang tabaka sinan, anguih. Sia, si Bunguih, Buyuang Anguih. Ah, Bunguih samo nagari tu. Ai koko bangko Kampuang Baru namo ko. Dulu mungkin alun ado urang siko nak. Atu nyo uni dek urang. Namonyo Kampuang Baru Bawah. Kampuang Baru Ateh tu ado lo tu. Kaum muslimin para jamaah, ayat yang saya bacakan tadi, kalau kita mendalami ayat itu, ndak ado urang ciek juo nan ka mampartahankan haratonyo untuak dunia. Pasti dia berikan untuk jalan Allah. Kenapa? Siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Bapak-bapak yang dulu sekolah di pesantren, qarada tu fi'il madi, yuqridu fi'il mudhari. Dalam ayat tadi, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik. Coba, Bapak Ibu, amat-amati bahasa Al-Quran itu. Alangkah sayangnya Allah kepada kita. Bapak yang berinfak tadi 1 meter, 10 meter, 20 meter, 500 ribu, 750 ribu, sejuta, ya kan? Sampai dengan kesanggupan kita masing-masing, itu Allah maminjam ka awak. Kalau ado apak ibu nan urang Bukittinggi, manyalang no ka awak. Ado nan urang Bukittinggi? Lai. Jadi Allah manyalang ka awak. Padohal nan punyo pitih tu sabananyo Allah. Tapi kito nan ringan tangan maagiahan infak untuk pambangunan musajik dan kenyamanan kita beribadah kalau dia selesai. Allah mangaku manyalang ka awak. Bahaso Indonesianyo maminjam. Nah, sekarang saya bertanya kepada Bapak Ibu, a bedanyo pinjaman jo paragiah? Sesuatu nan lah diagiahan, tangga hak urang nan maagiah. Jadi, jan dimintak baliak kalau lah diagiahan. Ambo tanyo apak-apak lai, kito kan samo konyo. Dapek anak di sekolahan dari TK, kini malah dari PAUD. Kemudian masuk SD, SMP, sanawiyah, MAN, perguruan tinggi. Sampai dia sarjana. Sudah tu dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik. Lah dapek lo calon manantu, diparalek lo inyo. Iya kan? Pitih nan abih sadonyo tadi, jo biaya makannyo, biaya sekolahnyo, sewa rumah kos, bali buku, uang semester, bapasalang apak ka anak tu baparagiah. Ah, tu yo lai sehat apak tu. Kalau ado mangecek bapasalang, ah, tu lah bamasalah, Pak. Iya kan? Ka anak lah manomonyo, bukan baparagiah lai, kewajiban, ba mangko kewajiban. Nah, jujur-jujur se awak, Wak. Kan ndak ba ambo tanyo ni tu. Anak lahia ko inyo nan bakandak lahia atau parangai awak jo ayahnyo? Jawab dengan jujur. Parangai awak jo ayahnyo. Ayahnyo mandakek-dakek ka awak, awak amuah lo. Ya kan? Ah, kaum muslimin. Bah, nyo halal. Karano lah nikah. Alah, iya nak. Ibu, bapak, kalau nanti ado di antaro anak tu, awak diuji dek Allah, yo. Lupo se nyo jo awak, nyo lah bakarajo. Dah tu batanyo-tanyo, gai jan lah ka magiah pitih, batanyo se indak. Pitihnyo abih dek bininyo se. Kalau ado apak jo ibu maupek, nde nak jo bareh basalang waang den sakolahan dulu. Kini dapek ang karajo lah tabuek rumah rancak, lah tabali oto Raize, lah tabali oto Veloz, lah tabali oto Xpander. Waang jo bini ang sajo ndak ang caliak den lai, badaso bana den baranak. Ah, kalau ado ibu manyabuik jo apak itu, tandonyo pitih tadi bapasalang namo. Karano manuntuik baliak. Iya kan? Kalau baparagiah tu saba se awak, pakaro anak lupo jo awak, tu ado lo ayatnyo, tapi ndak awak manganan doh, Allah. Tu kok paralu anak diaja mambaco Quran. Lah sudahnyo santiang baco Quran di sarang sekolah agamo. Iya kan? Taunyo surek-surek ko nan ma nan patuik ka nyo hafal, ko ndak ka hafal nan sadonyo. Pasti orang yang rajin baca Quran akan bertemu baginya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kami wasiatkan kepada manusia, Kami perintahkan kepada manusia agar menyembah kepada Kami saja. Dan kepada kedua orang tuamu kamu berbuat baik. Sudah manyambah Allah, manga awak lai? Babuek baiak ka urang tuo. Kalau ndak buek baiak, awak bah? Badoso gadang. Nah, tapi nan awak sabagai ayah jo induak ndak buliah manuntuik doh. Kalau manuntuik tu bapasalang pitih awak tadi namonyo. Awak lah mangaku sadonyo baparagiah. Ha, tapi, Pak, ini sekedar apa saja saya sampaikan. Yang intinya apa? Kalau Allah nan mangaku maminjam ka awak, jo pitih apak nan apak agiahan pambali lantai jo paga tadi, Allah mangaku manyalang, ka nyo bayia atau ka nyo aniang sajo dek Allah? Ha? Ayatnyo tadi lah tamaik ambo baco. Ya kan? Ah, kecek Allah, "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Akan dibalas oleh Allah. Ini belum pahala, Pak. Pahala tu asiang lo. Harta itu akan Saya balas kembali sebanyak-banyaknya, tidak berhingga. Samakin banyak Apak mangaluan pitih tadi, sia nan paliang banyak tadi, 20 meter, 30. Ado 30. Ah, samakin banyak balasan Allah. Iya kan? Yakinlah tu. Itu alun pahalo. Ndak ado dalam kamusnyo, Bapak-bapak, urang pamurah tu nan jatuah bangkrut. Ha. Nan jatuah bangkrut tu urang pancikik, tanyolah dek Apak jo urang Piaman. Jo, ciri-ciri urang pancikik tu, Jo. Ari ujan payuangnyo kapik. Wee, takaja onda nyo irik. Ah, bara ka sampilik kariang urang tu. Nyo taburu-buru pi onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jo bini-bini berang ka urang kikir. Suami ibu lai ndak kikir? Ndeh, baruntuang bana ibu dapek suami. Ndak ado nan kikir doh. Alhamdulillah. Ya kan? Jadi yakinlah Allah ka mambaleh dengan balasan yang tidak berhingga. Saya doakan jamaah Masjid Al-Huda selalu dapat petunjuk. Jamaah Masjid Al-Huda semakin murah rezekinya. Jamaah Masjid Al-Huda saiyo sakato saiyo urang rumah. Jamaah Masjid Al-Huda nan kayo, ndak baa babini ciek lai doh. Ambo aleh kecek ambo nan kayo. Iko awak bansaik babini ciek lai. Ya kan? Jan mambuek karajo sadonyo. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Batusangka, iduik paik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Apak-apak lai sehat, eh? Alhamdulillah. Ciek lai nan ambo pujikan jamaah Masjid Al-Huda ko. Sabalun acara dimulai, panitia lah mambagi kue. A gunonyo tu, Pak Ustaz? Tadi Pak Pengurus manggalitik ati kito untuak bainfak, cara mudah untuk masuk surga. Apo mangko infak tu? Caro mudah ka sarugo. Kaum muslimin yang terhormat, jan lai ka sarugo, masuak kubua se awak nanti, kan lah tabujua awak dalam kubua tu. Tibo malaikat, namonyo, Mungkar Nangkir, disuruah dek Allah. Tolong azabnyo dari tangannyo, cek. "Idza utiya min qibali yadaihi." Ketika malaikat itu datang untuk mengazab dari tangan, dafa'athus sadaqah, maka dia dibela oleh sedekah. Jadi sedekah ko ndak main-main, ibu-ibu, bapak. Baa ndak Engkau azab, kecek Allah. Nyo gilo basadakah, se ya Allah. Mambuek kaligrafi urang Masjid Al-Huda, nyo manyumbang. Malantai urang, nyo manyumbang. Mambuek paga urang, nyo manyumbang. Tangannyo tu pamurah, ya Allah, ndak bisa ambo azab dari tangan. Nah, ini, Pak. Jadi, dengan cerita sarupo itu, jan sampilik kariang jo. Lah, hadis nan tadi je lah. Urang nan pamurah, kato hadis Nabi tadi, qaribun minallah. Qarib tu ah. Apo qarib tu? Dekat. Di Bukittinggi lah jadi bahaso sahari-hari doh, Pak. Aden bakarik jo no duh. Bakarik tu dakek bana. Aden bakarik baik jo no. Jadi, qarib tu dekat. Urang pamurah dekat dengan Allah. Wa qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Kalau kito acok mambantu urang miskin, Pak, urang pamurah, tu tasurek lo sini tadi. Menyantuni fakir, miskin, dan duafa. Minimal, Pak, nyo doaan awak, "Ya Allah, urang nan mangaluan dana untuak kami, urang lemah, fakir miskin ini, tambahlah dananya, ya Allah." Pasti ditambah oleh Allah, Pak. Orang miskin itu doanya didengar. Mangko urang miskin ko, ko ndak ka diagiah, jan ka dikatai lo nyo. Nyo mintak ka awak tu, ah. Nyo ndak ka diagiah tu kan? Jan dikatai lo. Wang tangan ang cukuik, kaki ang cukuik, mintak-mintak se. Iya kan? Ko usaho lah sarupo den ko je. Ah, itu manyakik ati urang tu, liah. Indak ka diagiah, aniang se awak. Iya kan? Aniang se awak. Ah, pasti kita didoakannya. Ah, qaribun minan nas. Wa qaribun minal jannah. Dakek ka sarugo. Ambo caliak dalam kotak tadi, ibu-ibu pastilah tahu jo hadis nan ka ambo baco ko. Bab itu, ado di dalam onde-onde. Onde-onde tu lamo takananyo di ustaz tu, sabab karambianyo tasalek jo malakik pulang di gigi. Ha. Mambawo makanan di majelis ilmu, di majelis taklim, di majelis pangajian, itu caro mudah ciek lai untuak masuak sarugo. Urang nan datang ko, nan tak nyo agiah makan di bininyo tadi malakik pulang, kan tagaanja jo paruiknyo jo kue tu. Atau ko gadang pahalonyo. Iya kan? Ha, nyo ka pai kamari tadi nasi alun kariang lah dah. Pulang tabligh akbar, sudah makan kajo. Ha, ka lapa paruiknyo tu. Ado pek kue siko. Pandoanyo, "Alhamdulillahirabbil alamin. Sia sajo nan baiyo untuak mambali makan nangko, ya Allah, masuaklah nyo ka sarugo." Dapek lo nan ondeh-ondeh tadi dinyo. Takana laki pulang. Ya kan? Apo lai untuak mambangun musajik. Mambawo kue sajo ka musajik, itu jalan salah satunya untuk masuk surga. Jadi, asa ado pangajian, jan ndak pakai kue. Ya kan? Kalau ambo disuruah dek Pak Haji ko tadi tu, manyuruah Pak makan, kan itu saja tadi. Kue yang telah terhidang di muka bapak-bapak, persilakan cicipi. Kalau ambo beda nyuruah tadi tu. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dimakan jo kulik-kuliknyo. Situ tadi. Kan lah abih isinyo sadonyo. Abih ko saroknyo jan ditinggaan, bawo kalua. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, ba mangko acok nan dibahas dek ustad-ustad mengenai sarugo ko. Sarugo ko kekal, Pak. Kito buek rumah rancak di dunia ko lai kekal. Alun mati yak lai, Pak, ndak samparono rumah rancak tu tauni dek awak lai. Ah, contohnyo, maso awak mudo kan barnafsu awak mambuek rumah batingkek, awak bisa se lari di janjang ka kateh tu. Alah umua 70 ka kini, ah, sia Pak nan talok balari janjang rumah tingkek tu? Sasang di bawah se bajalan lah mambuih tu. Apo lai mandaki janjang. Iya kan? Alun mati awak lai doh, ndak bisa dinikmati doh. Iya kan? Apo lai kalau mati. Jadi anak ambo nan mudo-mudo kini, ya kan? Kalau nak banyak kamarnyo, buek se rumah gadang di bawah. Jan batingkek lai. Kalau lah gaek, ndak talok mandaki ka ateh tu lai. Ya kan? Layua lutuik ko. Jadi ndak ado guno rumah tingkek ko, ndak agiah nan lift. Ah, lift ko bahayonyo, kalau nyo rusak, awak takuruang di dalam, lah marabiak-rabiak awak. Ambo lah mancubo dalam pabrik tu. Sajam takuruang dalam. Mujua lai ado AC-nyo. Nah, indak lah ka baa tu. Iya kan? Jadi kalau ado apak-apak nan lah sakik lutuik, rumah batingkek, jua se lah rumah tu. Anak kan lah mambuek rumah lah jo suaminyo. Jua se lah. Awak wakafan pitihnyo ka musajik Al-Huda ko. Atau dibuek se rumah ketek ciek 4 kali 4. Iya kan? Ah, tu tiok ka makan awak ndak paralu batanak doh, baduo sajo ibuknyo mah. Pasan se nasi jo Grab. Ya kan? Bisuak pecel lele, ya kan? Ah, kini nasi uduk. Makanlah gaek ko saketeknyo mah. Ya kan? Ah, kalau nak baimek nah, awak cium se makanan tu, jan gigik, nyo samba tu. Itu salah masuk aromanyo lah. Banyakkan untuk infak akhirat. Tidak akan pernah rugi. Ha, kito baliakan lai. Nyo ado hadis tadi tabaliaknyo, Pak. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Bab itu, arato tu arato Allah, baa mangko bakhil awak? Arato Allah nyo tompangan ka awak tu, Pak. Ah, mangko ndak buliah bakhil. Ah, arato Allah tu dipulangan ka jalan Allah baliak. Sabagian makan di awak, sabagian pulangan ka jalan Allah. Wa innal bakhila ba'idun minallah. Orang yang bakhil jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Si anu tu baa tu dah, jan dakek ka inyo lai. Paja sampilik kariang tu mah, jaguang nasi, ciiknyo nyo makan tu mah. Ya, tu. Ah, jauh dari manusia. Wa ba'idun minal jannah, jauh dari sarugo. Wa qaribun minan nar, dakek dari, abang ko dakek urang bakhil dari narako. Bakhil tu rupo kayu narako, Pak. Bakhil sajaratun finnar. Bakhil itu salah satu pohon di neraka. Karena besarnya pohon itu, dahannya sampai ka dunia ko. Urang bakhil bapacik jo dahan kayu bakhil tu. Akhirnya akan diseret ke neraka. Jadi, kalau ingin dakek jo sarugo, dakek jo Allah, dakek jo manusia, jangan kikir. Awak pasti disabuik urang kaelokan awak tu, Pak. Walaupun ndak di muko awak. Sabuik urang. Nabi Ibrahim kan itu nan nyo minta ka Allah. "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Jadikanlah aku sebutan yang baik bagi manusia setelah aku ndak ada lagi. Iyo jadi sebutan yang baik Nabi Ibrahim tu? Iyo, Pak. A kebaikannyo, salamo iduik Nabi Ibrahim tu, Pak, awak kok kadang-kadang ka mambawa urang makan kan sakali-sakali. Nabi Ibrahim tu tiok ari, Pak, taruih ado catering di rumahnyo. A jam-jam makan tu nyo tagak lah tu, di lua. Sia nan lalu nyo bawa makan. Ko nyo agiah lo pitih. Asa singgah urang sinan, makan, dapek pitih. Salamo iduik tu. Umuanyo 388 tahun. A manjamu urang makan sajo. Kirolah ka mati, tajamu dinyo malaikat maut. Kan? Malaikat maut datang ka sinan. Malaikat lai makan? Indak. Malaikat ndak banafsu. Iya kan? Tapi inyo lai purak-purak ka makan, tapi inyo masuak ka iduangnyo, ka talingonyo. Ba mangko indak ka muncuang bamasuak angku, bangko talingo. Itulah awak kalau lah talampau gaek. Ndak tantu nan muncuang, lai ndak tantu nan iduang. Ah, jadi apak jan mintak jo umua panjang lai. Iya kan? Ndak usah panjang-panjang, nan umua eleh awak dinyo. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, anyo tolong dek Nabi Ibrahim manyuokan. Indak lah nyo makan doh, inyo mah malaikat mah. Malaikat ndak makan doh. Ah, sudah tu, diagiah pitih dek Nabi Ibrahim. Lai nyo tarimo, nyo pai lai. Pai mulia. Alun 10 langkahnyo dari rumah Nabi Ibrahim. Itulah Nabi Ibrahim mandoa, "Ya Allah, rasanya saya beramal menurut yang Engkau ajarkan kepada saya, sudah saya laksanakan, ya Allah. Urang gaek nan datang batamu tadi, ya Allah, jan sagaek tu lah ambo lai. Padahal lah gaek je tu. Jan sagaek tu bana ambo, ya Allah." Baitu, ndak tantu nan muncuang nan iduang dinyo lai. Iya kan? Ndak tantu lai. Kalau sagaek tu lo ambo tu, mode itu lo ambo. Babaliak urang tadi baliak. "Bangku ado nan tingga?" "Indak. Talingo ambo mandanga engkau mandoa tadi." "A nan angku danga?" "Janlah umua ambo sapanjang gaek tu. Pikun jadinyo." Ya kan? Yo itu doa tadi. Iyo. Ambo sabananyo malaikat maut. Tapi karano engkau rasul yang disayangi Allah, sagan ambo bataruih tarang ka maambiak angok engkau. Tapi engkau kini lah mamintak ka Allah, jan sagaek ambo bana. Barati engkau lah rela angok engkau dicabuik. Rupo nabi-nabi ko ndak ado cameh doh, rela. Kalau lah sampai ajal ambo, cabuiklah. Acu itu malaikat maut datang ka Nabi Ibrahim. Kalau Ibrahim nan kini, Pak, labiah-labiah nan tak sumbayang Ibrahimnyo. Tu langsuang sajo karate, mana ado model itu. Ya kan? "Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aidihim." Sekiranya kamu lihat orang-orang yang zalim dalam tekanan sakratul maut, malaikat memukul dengan tangannya. "Akhriju anfusakum," keluarkanlah rohmu. "Al yauma tujzauna adzabal huni," engkau dibalasi dengan azab yang hina. Kenapa? "Wa kuntum 'alallahi ghairal haq." Engkau berani berkata bohong kepada Allah. "Wa kuntum an ayatihi tastakbirun." Engkau sombong dengan peraturan Allah. Ini bapak-bapak, ibu. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau kito caliak pangorbanan baliau, Pak, paralu jo kito ulang, walaupun kini ndak hari rayo haji. Iya kan? Baliau alun talok dek awak lai doh. Iya kan? Bara baliau mandabiah jawi hari rayo kurban tu, Pak? 100 ikua jawi. Dek awak paliang-paliang sikua nyo sakaluarga lo tu. Kur kami jawi sikua sakaluarga. Indak, ndak baa doh, ndak salah gitu doh. Adonyo 100 ikua, kambiang 1000 ikua. Iya kan? Rupo urang tinggi iman, dalam iman ko ujian barek. Sarupo itu kayo baliau, sarupo itu pamurahnyo. Tapi urang nan ka mamintak ndak ado. Baitu, anak ndak ado. Tungkonyo manjamu urang lain sataruih. Nyo kan sero lo, ya, pitih ya. Kan sero sarupo itu anak ka awak. Iya kan? Ambo malah kini anak ambo pagawai negeri, Pak. Kalau lah tanggal 25 hari, ya. Lah abih pitih bali minyak, ya, bali minyak Honda aja. Ha, gadang juo tiok magiah, baru nyo lah karajo. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Bang ko tahunyo, ayahnyo ko mangaji tiok malam dapek jo amplop. Ha, jadi ndak tantu bulan baru, ndak tantu bulan usang lah. Kalau pagawai kan ado tanggal baru, ado tanggal usang. Jadi mubalih kan ndak, bakau-kau ka putuih nyundang urang ka Rokan Ulu. Ko banyak ambo pitih pulang tu. Jadi mubalih ko ndak ado pensiunnyo doh, pensiunnyo mati. Indak sakik kareh. Atau mangko kadang-kadang, Pak, ado urang lah diumumkan, lah diundang, lah dibuek baliho. Ndak mau datang lah, mandanga kaji ko. Bang ko ndak datang, Pak, dari Padang, Ustaz. Ah, kaji nan sahari je tu. Kalau ustaz tu datang ka musajik, pitihnyo tambah. Kalau awak, pitih awak kurang. Karano pangurus minta infak. Nan tak mangaratinyo balasan Allah tu. Ruponyo ndak datang ka musajik ko takuik bainfak. Kurang pitihnyo, kalau ustaz batambah. Kalau ado urang bapandirian model itu, Pak, tu ka pandia sampai mati tu. Kan? Pandia sampai mati. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi harta dunia ini, ya kan, yang diberikan Allah kepada kita, jangan disimpan untuk dunia saja. Simpanlah untuk sebahagian ke akhirat. Di dalam kubur ndak jadi awak diazab di tangan. Karano tangan ko lalu mangaluan sadakah. Pindah lo nyo ka kaki, "Idza utiya min qibali rijlaihi." Pindah malaikat nan ka maazab tu ka duo kaki. "Dafa'ahul masyu ilal masajid." Kaki ko ringan salat bajamaah ka, ujan nyo pai jo. Kaki ndak bisa basimpuah lai, salat nyo di ateh kurisi. Nan jaleh nyo ingin salat bajamaah ka, baruntuang dalam kubua nanti, Pak, urang nan suko bajamaah ka masjid. Ndak talok dek malaikat maazab dari kaki. Nah, pindah lo malaikat ko ka kapalo lai. "Idza utiya min qibali ra'sihi." Ado nan tajadi? Dafa'atut tilawatul Qur'an. Dibelanyo dek bacaan Al-Qur'an. Indak na kito baco Al-Qur'an ko sacaro khusus, Pak. Urang salat pasti baco Qur'an. Partamo surah Al-Fatihah, Pak. Indak na ka ayat panjang sarupo imam tadi, ayat pendek. Iya kan? Sarupo ado urang nan inak taina sajo baco taruih, marasai ina ko sabulan puaso tu deh. Iya kan? Inak taina Qul Huwallahu Ahad. Tu sajo baco. Tapi itulah mambaco Al-Quran. 17 rakaat salat wajib. Rajin lo salat sunat. Barakali mambaco Quran tadi. Maka malaikat tidak bisa mengazab dari kepala. Lah bebas dari azab kubur. Bapak Ibu, di akhirat nanti, Kutiko awak ka ditimbang doso jo pahalo, itu sadonyo urang cameh tu, Pak. Bia urang mukmin nak. Sabab ado urang mukmin ko nan barek dosonyo dari pahalo. Kalau ndak ado ka manimbuan nan sunat, nyo tapaso transit di narako lu. Sadangkan transit manunggu pesawat se, Pak, lamo raso. Ambo diundang urang ngaji ka Kalimantan. Ya kan? Dari Padang ka Jakarta, dari Jakarta ka Kalimantan. Itu 2 jam nunggu, Pak. 2 jam. Lamo raso. Ah, transit di narako sambia tabaka lo tu. Ah, jadi bunguih lo sinan, buyuang anguih. Tapi ketika dosa ditimbang dengan pahala, ternyata ibu dan bapak itu berat dosanya, itulah cameh. Tibo Al-Quran, Pak. Iya kan? Tibo Al-Quran nan nyo baco-baco tu, batonggoknyo ka daun timbangan sabalah suok. Akhianyo barek pahalo dari doso. Acu itu. Makanya Al-Quran, kok indak bisa awak mambaco, ado kawan mambaco, simakan. "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lah." Dengar. "Wa ansitu," diam. "La'allakum tur." Lah. Kalah barek pahalo dari doso. Manga lai sudah tu? Ciek lai tu, Bu, manga lai? Maniti sirat. Kan? Sirat tu, kato Nabi, narako di bawah. Ah, titian di ateh. Awak ka pai ka sarugo ka sinan. Ah, orang yang akan meniti sirat tadi, yang rajin baca Quran tu, tibo lo Al-Quran tu mambantunyo maniti sirat. Sakancangnyo, sakancang kudo pacu lari. Kalau Nabi baa, Pak? Nabi seperti kilat menyambar. Ah, kalau si Sambo, ah, tu marasai. Ya kan? Bakawo se ka maniti, baru langsuang jatuah. Nyo karate dek malaikat Malik di dalam. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Marasai. Tapi kok lai tobatnyo, itu kalau indak tu mukasuik ambo. Kok tobatnyo malakik mati. Masuaknyo ka Islam, basahadat, kamudian nyo sasai karajonyo, tobat. Innahu huwat tawwabur rahim. Allah tu ndak manulak tobat urang tu. Allah itu selalu penerima tobat dan penyayang. Ya kan? Jadi kalau ado kawan-kawan apak, umuanyo kini lah 75, ndak jo salat. Bang, ko ndak salat jo waang. Lah ka ampia mati leh. Tangguang lah, ceh. Doso den lah banyak bana, ceh. Masuak narako den surang kan ndak den surang, doso banyak nan lain, ceh. Kalau samo-samo dalam. Masuak narako tu memang samo-samo, malah kecek Allah, narako tu nyaris penuh dengan jin dan manusia. Kenapa saya katakan nyaris? Ada ayatnya. "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahannam itu dengan jin dan manusia. Tapi lai talok. Kalau kini, iyo baraso mangecek tu. Kalau samo dalam dakwah sorang. Sakik tu sorang-sorang manangguang, Pak. Sakik tu panggang tu. Iya kan? Sorang-sorang awak manangguang. Ndak usah masuak narako lai, Pak. Bisuak unyian bini apak mamasak di dapua. Kan nyo masuakan sendok tu ka dalam minyak angek tu, untuak ngacau samba. Salang sendok tu sabanta, kana ado dak? Ha, kapik jo katiak. Kalau indak kasi junjuang atau apo, sabanta. Mangapik sendok angek jo katiak tu nyo. Apo lai masuak narako. Iya kan? Ndak akan mampu kita masuk neraka. Ambo mandoa sajak kini, Pak, waqina azabannar, waqina azab. bana. Allahumma inni a'udzubika min fitnatil qabri wa min fitnati jahannam. Ya kan? Ndak talok doh masuak narako. Ya kan? Ah, jadi salah satunyo untuak mamudahan awak masuak sarugo, infak tadi. Ya kan? Di sarugo tu baa, ndak ado nan samantaro sarupo di dunia ko lai. Bab itu, mudo awak kekal. Sehat awak kekal. Sagalo nikmat nan disadiokan Allah di dalam kekal, ndak ado barakhir lai. Kami nan ibuk caliak nan lah baumua 70 kini ko, iya kan? Itu abuak lah putiah sado, jangguik lah putiah, bulu iduang putiah. Iya kan? Nah, ado bulu-bulu aluih di dado awak ko, alah bauban sado. Ya, ambo paratian, ado nan itam. Ya kan? Ah, nanti kaum muslimin, kalau masuak sarugo, wajah nan gaek ko nyo ubah dek Allah mudo baliak, Pak. Mangko urang gaek ndak ado masuak sarugo. Nyo pagaraan dek Nabi dulu tu. Ado urang gaek di sampiang baliau, Nabi ko ado lo barcanda, Pak. Iya kan? Ndak ada orang tua masuk surga. Manangih gaek. Kan? Kenapa menangis, Ibu? Kato Nabi, ambo lah gaek, ndak masuak sarugo ambo, ya Rasul. Ah, kato Nabi, maaf ambo yo, Bu, ambo bercanda. Nanti ibu nan lah gaek ko diubah dek Allah wajah tu bantuak cucu awak umua 19.